Ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena, na Yalo Tabu, da veikidavaki tale ena dua tale na mataka vou, mataka rui talei, mataka totoka. Da vakavinavinaka tiko na loloma levu ni Kalou solia tu vei keda na bula. I Viti da yadra tale mai kina ena dua na mataka edaidai. Totoka tu na draki. Rugurugua toka na vanua ena mataka edaidai, ena itikotiko, dua na itikotiko ni vavalagi ka rau milionea, rau vakailavo, caretaker, veiqaravi tiko kina e dua na turaga tovata. Rau vakaveiwatini ga rau tiko voli, sa dau mai live tiko kina vica na yabaki sa oti, 2019, au a tiko voli ke, mai dau live tiko kina. Vakavinavinaka tiko vei rau na veiwatini nodrau tokona tiko na cakacaka mai liu na gauna ya me yacova tiko mai nikua. Rau baci veisureti, au gagadre tale ga meu mai live tiko yani kina, ni na raica tiko na background, na waitui, na delana oqo, e yacana tiko oqo na delana. Rau mai yadrava tu ga rau na veiwatini boso, rau tu ga mai valagi. Era dau lako mai na saravanua, era dau mai vakacegu, vakacagicagi tu eke. Ia au live stream tiko yani kina mataka nikua ena loma ni tabacakacaka o Korotogo. Au sa veikidavaki tiko yani Merika Siliva. Vinaka vakalevu na bula, sa vakavinavinaka ena veitokoni ni sa vakayacora tiko mai ena cakacaka levu ni veivakalotutaki e Viti ena gauna oqo. Turaga ni valu, tavale Henry Makaba, vinaka vakalevu. Fati, vinaka na sema tiko mai na mataka nikua. Ia, na itakitaki vakayalo ena mataka oqo e kau tiko ga mai na lesoni ni volavula na Kalatia wase 5, ena tikina e 22, ena 26. Tikina e 22 kei na 26. Au na wilika ga vei keda na tikina e 25. Biuta tiko na Yalo, na ulutaga qori. Meda lako vata tiko ga kei na Yalo Tabu. Na vuravura eda tiko kina oqo, sa kaukauwa sara ga na nona ibili kei na nona ile. Na gauna o na vakataga tiko kina ki na yalomu o iko, o kedaru vata kei, kila na cava, ena cala na noda ilakolako. Ena cala. Baleta e tukuna iVolatabu, na sala e dodonu vua na tamata e tini ki na rusa. Ena ka au via tukuna tiko oqo, ke na sega ni da na vakararavi ki na veituberi, na dauniveituberi oqo na Yalo Tabu, koya na vu ni ka dina, eda na lako sese. Eda na lako sese. Au biuta tiko na ulutaga na mataka nikua. Kevaka meda bula tiko ena vuravura oqo, ia meda lako vata tiko ga kei na Yalo Tabu. Na tikina e 25. Kevaka eda sa bula ena Yalo Tabu, tou lako voli tale ga ena Yalo Tabu. Sa bula ena Yalo Tabu, tou lako voli tale ga ena Yalo Tabu. Na kena vakadewa ni vosa oqo ka volai kina vaKirisi e vaka, walking in advance in a straight line with the Holy Spirit. Walking in advance. Toso tiko ga e liu in a straight line with the Holy Spirit. Kena ibalebale, Yalo Tabu, o iko muri koya sara tu ga vakavinaka. Au vakayagataka o Pita, muria na mawe ni yavana. Oi Jisu. Ia, Yalo Tabu muri koya. Sega ni o tiko e yasana qo, rawa ni o tiko e yasana qo, drau lako vata tiko na Yalo Tabu. Rawa ni o tiko e yasana imawi, se yasana imatau, se rawa ni o liu tiko. Ia, na ka e tukuni tiko qo, me liu tiko na Yalo Tabu, qai muri yani, koya na vosa qo. Kevaka eda sa bula tiko na Yalo Tabu, tou lako vata tale ga kei na Yalo Tabu. Lako voli tale ga na Yalo Tabu. Ibalebale, ni tiko e lomada na Yalo Tabu, o keda eda na lako vata kei na Yalo Tabu. Qo na ka e gadreva na tamata e vuravura nikua qo. Na Yalo Tabu na wekaqu. Me liutaki keda, me tuberi keda, na vu ni ka dina, na qasenivuli levu, dauveivakacegui. Na ka e sotava tu qo vuravura. Vei au sa rauta me yaco mai na Yalo Tabu. A tukuna ga o Jisu ya. Kila, e yaga vei au meu lako yani. Ke o na sega ni lako, ni sega ni lako mai o koya oqo. Baleta o koya oqo ena tiko vata kei kemudou, ena sega ni mudu, koya na dauveivakacegui. Ena mai tiko me na vakatakila vei kemudou na ivalavala ca, na ka dina, na veika kece ya ena cakava na Yalo Tabu. Kena ibalebale, eda gadreva dina na Yalo Tabu. Se mani vakacava na bula ni tamata, e dodonu ga meda lako voli vata kei na Yalo Tabu. Baleta na cava? Dua. E tukuni na tikina e 16 ena lesoni qo, mai na Kalatia wase 5, qo na kena imatai. Dou lako voli ena Yalo Tabu ka dou na sega ni cakava kina na gagadre ca ni tovo vakayago. Sa kila tu qo na sinai ni valeniveivesu. Sa kila tu qo na itovo e tu ena noda veikorokoro. Na waigaga ni veivakamatenitaki qo e tu kina na gagadre ni tovo vakayago. Ia, e tukuna iVola Tabu, dou lako vata ina Yalo Tabu, dou na sega ni cakava kina na gagadre ca ni tovo yago. Na kucu na gagadre ca ni tovo yago. Na veisere sa lako tu oqo, na veibiu, na kavoro ni matavuvale. Baleta ni basika mai kina na gagadre ca, na garogaro ca ni tovo yago. Na ka kece ga oqo e itovo vakayago. Koya e basika mai kina na ivalavala ca, na itovo yago. Ia tukuna oqo, dou lako voli ki na Yalo Tabu, tikina e 16 oqo. Dou lako voli ena Yalo Tabu, ka dou na sega ni cakava kina na gagadre ca ni tovo yago. Raica, ena tikina e 16. E wavilika vei keda, tikina e 15, kevaka eda sa bula ena Yalo Tabu, meda lako voli tale ga ena Yalo Tabu. E dua na gagadre ni tovo yago. Raica, raica, eda sa mai biuta na gunu, biuta na lako i valedanisi, na night club, sa biu na veika vakavuravura eda dau taleitaka e liu. Sa biu kece ya. Eda sa marautaka, da marautaka ni sa veisau. Sa qai saga meda vunau tiko, vunau tiko me veisau tale ga o koya. Meda sa mai raica e dua na dina. Ya na cakacaka ni Yalo Tabu e veisautaki keda sara, meda biuta na gagadre ca oya. Koya e gadrevi tiko kina na Yalo Tabu. Ya na kena matai, kena karua oqo. Ena vua na Yalo Tabu ena noda bula. Na vua. Na ka e vinaka kina oqo, ni vua na Yalo Tabu. Tikina e 22. Ia na vua ni Yalo Tabu e ciwa. Dua, na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalo malua, na yalo loloma, na vakabauta, yalo malumalumu, na ivalavala malua. Rogoca oqo. Ni tiko na Yalo Tabu vata kei keda, ni da lako vata voli, bula vata kei na Yalo Tabu. Oqo na ka ena basika mai. Na itovo vinaka sa na basika. Totoka. Na vosota vakadede, sa yali na garogaro ni bula ni tovo yago. O iko sa na vosota, sa oti vakadua, yali vakadua na ka kece. Yali vakadua. Valavala malua, yalo malumalumu, na yalo loloma. Ena lala valivesu. Ya dua na vanua eda raica tiko. Ena lala ya. Ena oti mai na itovo ca ena noda veikorokoro. Baleta ni sa tu na vua ni Yalo Tabu. Ni sa tiko na Yalo Tabu vata kei keda. Dua, kauta tani na gagadre ca ni tovo yago. Rua, e vua. Na itovo e veisau. E veisautaki keda. Sa rauta me sucu vou e dua. Tukuna o Jisu, Niko, e dodonu mo sucu tale. Sucu ena cava? Sucu ena wai kei na Yalo Tabu. Sucu ena wai kei na Yalo Tabu. Tikina e 5 ya. Yalo Tabu. Vakasucumi keda vou. Baleta ena qai vua mai. Na raica, ia levu na tamata lotu nikua sa tu sara tu ga ena itovo ni tovo ca. Yalo kaukauwa. Ivalavala kaukauwa e tu kina. Yali na loloma. Qai mai loma ocaoca tu yani. E sega na reki. E sega na vakacegu, e yali vakadua. Ia na vua ni Yalo Tabu e dodonu me tiko. Kena ikatolu ni ka oqo. Ni tiko na Yalo Tabu, e tukuni ni sa vua na Yalo Tabu, e sega na ivunau sa cudruvi kina na ka oqo. Kena ibalebale, e sega ni dua na ivunau. Sa tiko na itovo oqo, na ivunau e tini sa galala sara tu ga, sa sega ni o vauci kina. Sega ni dua na ivunau o na cudruvi kina. Kena ibalebale, o sa na rawata ga na bula tawamudu. Baleta sega ni dua na ka ena vakacalai kina o iko ni vuataka mai na vua ni Yalo Tabu. Ia kevaka o lesu wale ga ki muri, ena tikina e 19 ina 21, o na raica kina na tovo yago sa tukuni kina ni na sega ni rawata na matanitu vakalomalagi e dua e kitaka tiko na itovo vata ya. Raica na wekaqu, na vinaka ni nona tiko na Yalo Tabu, meda lako vata ina Yalo Tabu, koya e maroroi keda mai kea, eda na sega ni cudruvi kina mai na veika kece ga. Ni sa donu noda ivalavala e mata ni Kalou ni tiko na Yalo Tabu. Wekaqu, qai masuta. Na noa eda taura tiko kina na nona yaco mai na Yalo Tabu me mai vosa vei ira. Vei iratou na apositolo. Lako mai na Yalo Tabu mai vosa, lako mai na Yalo Tabu mai veitalai. Ena lesoni ena siga na noa, na Cakacaka wase 13, na 1 ki na 5, na lesoni na noa au wasea tiko yani. E lako mai na Yalo Tabu, e dodonu meda vakila tiko yani na noda veisoqosoqo lotu. Na Yalo Tabu e mai vosa, kena ikarua e veitalai. Ia, na wekaqu, e rawa vakacava ya? E tukuni ni ra lolo, ra masumasu. Lolo, masumasu. Noda veivuvale, noda bula yadudua, meda vakasaqara qo, meda tiko vata kei keda na Yalo Tabu. Ia meda dau lolo, meda dau masumasu. Ya na vurevure e yaco mai kina na Yalo Tabu vei keda, na veisoqosoqo lotu, au tukuna tiko na noa. Sa sega na masumasu ena dua na valenilotu. Sa sega na lolo me tuva, e tukuna mai ni sa yali dina ga na Yalo Tabu. Sa sega sara ga. Sa sega ni da veilasutaki tiko nikua. Sa sega ni da veilasutaki, meda sa tukuna sara vakadodonu na dina oqo. Baleta na veimatalotu eso era vakila tiko na Yalo Tabu, baleta era dau masu, era dau lolo. E tuva na ituvatuva. Na gauna oqo, na nodatou soqosoqo lotu, lotu Wesele, sa lailai o ira na tamata era tuva mai, era liuliu ni lotu, mera kaya mai, lolo. Kevaka sa sega, e tukuna tiko mai, ko sara na iliuliu sa sega tiko ni lolo. Na ka dina sara, sega ni dua e veisautaka. Sa sega tiko ni dau lolo o koya na iliuliu. Me tukuna mai vakacava me cakava, ni sega tiko ni cakava o koya. Na masumasu, dodonu me lako tu na masumasu ena veivalenilotu kece, me rogo tu kina na masu ena veigauna. Sa sega, sa lala. Qai curumi ga na valenilotu ni sa gauna ga ni lotu. Na wekaqu, e dodonu me vakadodonutaki e vica na ka qo. Na vanua e taki se ulutaga levu e veiliutaki kina na qase levu qo. The restoration of the image of Jesus, lost image of Jesus within the Methodist Church. Na kena vakasukai lesu tale mai na irairai ya. Na imatai ni gauna a cabe mai kina na lotu, a lutu na Yalo Tabu. Lutu na Yalo Tabu. Ena veivanua eso, koya ga ra kila tu qo na Pentecostal. Koya a caka vei keitou na lotu, se tu a yaco taumada mai vei keitou. E sa mai yali qo. Qo e dua na ka, sa sega na lolo, sega na masu. Meda lako vata kei na Yalo Tabu. Na wekaqu, o na raica na vinaka ni bula ena dua na siga ni ko lako vata kei na Yalo Tabu. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku na mataka nikua, keirau sa vaqataki kina ena vuku ni itavi ena siga edaidai. Me keimami lako voli ena Yalo Tabu. Se keimami cakacaka, se vakasasaqa, se koronivuli, se vanua cava keimami tiko kina, na Yalo Tabu me tiko. Baleta na qai vukei keimami na tamata me keimami vakatulewa vakavinaka, lako vakadodonu e matamuni. Turaga neimami Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku na mataka nikua, ni qai vakalougatataki kina, bless-taki kina na noqu itokani mataka qo. Cavuta na masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. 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 Vakavinavinaka vei kemuni kece na sema mai na mataka nikua. Wise, vinaka vakalevu. Na kena dau maroroi tiko na tamata ni Kalou, raici tiko na ni qase levu levu e cili yani vale, vinaka vakalevu. Nomudrau bula veiwatini, vinaka vakalevu Wise, vinaka vakalevu na kena tokoni tiko na cakacaka ni veivakalotutaki. Ena veigauna vei kemuni kece, vinaka vakalevu na masu. Sa mai tekivu rawa na veivakalotutaki ena bogi, sa vakavinavinaka nomuni sema mai kina vakalevulevu. Ia, qo tale ena itikotiko vakatokai o Delana. Tiko sara tiko ga i cake, qai rai sobu tu ki ra. Tiko i ra na veivuke, na otela na Outrigger, i liu ga mai vakalailai e sana ga toka kina na itikotiko qo. Vakavinavinaka tiko vua na turaga Tovata ena radini vale, nodrau veisureti mai meu mai vakaitavi yani ena mataka nikua. Totoka tiko, e rugurugua tu na vanua e Viti ena mataka edaidai. Vinaka saka vakalevu, ni kalougata, ni vakacegu vinaka turaga.